ano ko gano'n ng mini bandi? Huh? You want that one? Ay, wow! Mami! Hala rin! Wow! Thank you po! Hala! Hala! Wow! Hala! Dahil litson mo na lang! Hala! Thank you po! Balon! Balon! Ready? Wow! Wow! I want to, Didas! Thank you po! Tita Bilin! Abi, nangurong po binasa ni. Ay, ito lang. Ay, ang chinelas na lang yan na kayo. Apil na siyang pa-picture. Chinelas na lang. Wow. Ano na ba nanitay na? Sabi ko, wala akong kapalit og lumpia. Tapos sinag. Happy birthday! Nag-miss-kiss ko. One smile! So much. Thank you, love. Kasi nakahanap na naman ako tsaba si Pito ba? Nakahanap na tsaba si Pito. Smile! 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 Punot ako extension! Ano nga extension? Wala! Smile! 1, 2, 3, smile! Kinsay upunit! 1, 2, 3, smile! Kami! Ako mo na yan muna! Mali na! Smile! Sige. 1, 2, 3. Tingin yan na. Yan na. Nice one. Isa pa. 1, 2, 3, smile. Wow. Happy birthday! Thank you so much! Thank you, love! Talaga surprise! Nakahanap na akong tsaba! Oh, di ba? Ako naman nakasampat si Dade! Sige, picture. Oh, baby, oh! Mark siya nag-birthday! Wow! You want this? Which one do you want? Picture. Mami first, ha? Maybe. Isa sa bibig. Na! Okay, 1, 2, 3, smile. Apil lagi daw siya, tarawa. Painis ko ni mo ay. Ahok! 1, 2, 3, smile. Dahil kami ito, pamalit bitaw. Grabe! Tagpo pa po pang Ay, sabi nga, picture niya sa Wow, ulo, sarap. Gusto ko rin yan. Sige, Ah, dahil siya pa. 1, 2, 3, smile. Ayun. Dali na, picture ko na. Ay, pa! Dagan. Kuya! Anong Kuya! type pa na siya ron? Ito ko mama, 6 yan. Magpapatay. Sige. I-blow lang ang kandilote. Ako lang po, Day. Nice. Yay! Happy birthday! Yana, ba't ka niyo sa ito dati, Yana? Thank you so much, Thank you, Daddy. Daddy. Yan na. Di ba? So, what can you say to daddy? Nabidyohan siya na. Asa ni Kuga, iputang lang mo ito kaandam. Hold this one. Thank you so much, Daddy. Thank you so much. 1. Bibi, Then, hindi ka pa nakafinish. 1, 2, 3, smile. Isa pa. 1, 2, 3. 1, 2, 3, smile. Dagway ni Samsam, oh. Nice. Thank you so much po. Ang lakas na naman. Thank you so much, Dad. Happy birthday to you.
Birthday, Mami. Thank you, Lord. Thank you, everyone. Salamat, Daddy. Let's go. 1, 2, 3, go. Happy birthday! Thank you so much. Ibig na natin. Kanina pinaka-importante. From Kuya Kito. From Kuya Kito. Yes. Thank you so much. Oh, ay, usap-usap na play. Mami, ano na? Sige na, pagkatapos. Pagkauna mo yung Unboxing! Yan, box Dali natin, pagsugod na mo. Tabi-tabi. Tabi-tabi. Thank you so much, Daddy. Meron po ako. Okay, 1, 2, 3, smile! Ang sebo ko, partida. Isa pa. Yan. Isa pa. Sige, nice one. Isa pa. Yan. Pagkauna mo na sa unbox na mo, everybody. Sige, go!